Mat, janganlah sedih. Raya dengan aku je. Selamat Hari Raya kepada rakyat Malaysia semua. Setahun Hanya sekali merayakan hari yang mulia. Siang malam memakai baju biru TNB bersama kawan sekerja semua. Sungguh hebat pemandangan di hari raya ini, walau kerja tapi tak sore-sore. Selamat kepada pelanggan-pelanggan semua. Setahun hanya sekali merayakan hari